ngicela ukucocela mngani manje ngikucocela Eva. Yambona namkhahla lo yami. Kubona le tinje lemkhulu la ngihlala nayo khona ngithi uyadanda. Amhlafulile inintolo lo mkhahla. Yebo. Yawena. Unamaskhala la esandleni sakho. Sakhe. Unamaskhala banamsekile ngakutshela. Angathi bebamsusisa athi hamba. Umsusa lapha kubaba wakhe. Akamathi itanda ukuthi akafuni hlukana nababakhe. And inje aniyatho ukuthi ngakanani uzuphila kuwe. Uzobolingana nawe amsho mngani. Amsho ngazozupha vele. Uzuphila waza amhlafula amlumeka aphuma nengadi yakhona. Isikhala singakanani. Namemeta indlu yonke. Nanyalo ulele lo mkhahla ambona ukuthi ulele. Akakho right. Iva mhlungu ulimele. Nabamekise kadokotela mngani. Ufuna bamekise bamjovise. Njengisafe. Wena uright usafe but yena ngithi angathi ukuthi uyena naletithi bayende injani bana imbodlelwane lenjani angathi. Because ngivala ngathi lapha kuna problem ya. Usho ukuthi banebudlelwane thidi. Banedlelwane relationship lelidlelwana. So le leja icon kusuka kulobudlelwane ifuna kuba busy nababwayo. Ufuna kube busy cabanga papa. Bona ba understand ngani ukuthi yona ifuna kuhlala nababwayo ne? I understand lokho ngimbonene phela andikene ngathi akajwayela letinje phela. Ivela ngathi ngicabanga ukuthi lesinye itinje damastradini lawo vele bayathuka. Indlela le yakhuluma le. Uyakhuluma singisi. Yakhuluma. Lenjela phela vele tito siluma. One day wazangikhuluma ukuthi you better watch out. Ngiyakutshela. Utshela wena. Utshela mina nasilungu ngiyakutshela. Usho ukuthi you are the next one. Ukhuluma isilungu lenje la ukwathi. Uzodideke. Ngiyaphosa ngabede. Mina phosa ngafenda phela wekuhlangabede. Uyakhongotela. Uyakhongotela. Ujabulela njani? Awuyathi happy kwani? Sho ukuthi wena vela umama wakhe ke. Ayidle bona I mean iba happy na ngibona. But you're the same height as the dog so now between the same height man. Isukuma mngani ilingana nawe. Yebo. Mina vele ngasukuma yongidlula letadla tobiya ngalana. Athi ngihambe ekhaya. Ngihamba nje ngisayitofuna kubona lo mkhulu wakho ukuthi unjani efa. Hamba umbone tohle. Une crash letingakanani? Udliwa yini letinyaweni? Mani. Lokho ngidabuyela ekhaya ngidococela linyela ngaphela. Thank you ngiyabonga bye.